Нэһилиэгиттэн, Дьүлэ нэһилиэгиттэн кэллим. Атак Уус Алдантан кэлбитим ахсыс буолбута. Көһөн кэлин олус. Аха, көһөн кэлин кэлбиппин олором. Туох бу күрэххэ хаһыс төгүлүн кыттаҕытый? Онтон уопсайынан от охсуутун аҕабыттан аҕабын кытта охсор этим. Уотун игин уонна хайыһардьыппын. Ол иһин буоллаҕына Дмитрий Николаевич Платонов биһигини сайын сбордуур этэ. Покровскайга илдьэн Булгунньахтаах арыытыгар илдьэн онно от охсор этибит уонна бугуллаан иҥнээн онно сборданар этибит. Онтон туохха Уус Алдаҥҥа сылдьаммын 2007-ҕэ республиканскайга Сунтаарга кыттыбыппыт. Онно туохха 18-тан 34-гэр дылы диэн эдэрдэр суох буоланнар онно киллэрбиттэрэ уонна онно үһүс миэстэ буолбутум. 16 сыл буолбут эбит. Онно түөртүн иккилээх этим. Уонна ол кэнниттэн онно Уус Алданнар бастаабыппыт. Онно охсуу эрэ буолбатах этэ. Олох субуотунньуктан бугуллаан, кэбиһэн, кэбиһиигэ эмиэ кыттыбытым. Уонна 16 сыл буолла. Уонна бу кэлэн турабын. Оттон төһө долгуйаҕытый? Долгуйан буолла, саастар аатта. Уонна бэтэрээн диэн суох эбит, эдэрдэр кытта тэҥҥэ киирсэр буоллахпыт. Суолтатыгар онтон дабылыанньабыт эмин, саахарбыт эмин иһэн бараммыт ытаркайдык киирэр буоллахпыт. Онтон бу хаамай кыра кыттааччы 19 саастаах эбит. Уонна эһиги хас саастааххытый? Мин биһэн аҕыстаахпын. Уонна бу эдэр 19 саастаах кытта киирсэр хайдах буолуой? Онтон ходуһа баһаарыа буоллаа дьэ. Ким күүстээх ол? Уонна билигин оттон хотуур да суох. Биир хотууру нэһиилэ булан оттон сытылаабыта буолан мэлдьи кэллибит. Бириэмэтэ хайдах буолар эбитэ буоллар, тоҕустан алтаҕа дылы диэн наһаа уһун буолара буолуо. Сынньана-сынньана таркайдык охсон эбит. Хорошо, махта. Өссө эмиэ.